Hola, ¿qué tal amigos? Muy buenos días. Estamos aquí en la comunidad de Zasaltitla, Chicontepec, Veracruz. Hoy quiero entrevistar a la madrina Florinda. Yo lo conozco como madrina Florinda. Muchos de ustedes lo conocerán como Micaela, pero yo lo conozco como madrina Florinda. Hoy estamos aquí haciendo esta entrevista, perdón, para ustedes. Quiero conocer más un poco del Chicomexóchitl. Donde, mira, el Chicomexóchitl son unos recortes que representa el niño maíz y la niña maíz, el frijol, chile. Y yo creo que les voy a mostrar un video más del Chicomexóchitl, que sería este. Este es el Chicomexóchitl. Amigos, a los que me están viendo, me están escuchando, comparto estos recortes de Chicomexóchitl que son muy sagrados para la gente veracruzana, nahua. Esta le decimos en español la semilla que han traído aquí el Xochicali. Yo les quiero presentar la madrina Florinda de Zasaltitla, Chicontepec, Veracruz. Ella es curandera nahua, ella tiene su trabajo, atiende su gente. Vamos a entrevistarla, acompáñenos amigos, espero que les guste este video. Ah, bueno. Tiona, tati ewa tlen Zasaltitla, Chicontepec, Veracruz. Nama, tiene que estimatice kanika tikuito ni Chicomexóchitl, wa para kenke ya tineltoca wan tiwali pani xochicali. Amigos, yo le estoy preguntando a la madrina que nos diga dónde fue traer la semilla del Chicomexóchitl y por qué cree en ellos, por qué lo estima y por qué lo trajo a su casa. Queremos saber el motivo. Madrina, la madrina dice que fue traer en Santa Juanita. Juanepa mitzmacaque ne Chicomexóchitl. Mitzmacaque. Antes dice que no había maíz. Ajá. Ah. Montes como, bueno, se hielo. Ajá. Ya no para secar para noche. Tatuxtli, café, noche, noche puliste. Frijol, chile, tomates, noche, noche, como ticuayaya. Ajá. Para como alimentar. Ah. Y que no pa, algo que un cayaya. Ajá. Entonces, ya que Santa Juanita, y no pa, semilla. Tlen Chicomexóchitl. Ajá, Chicomexóchitl. Ajá. Porque axonca simple. Ah. Entonces, cuayaya, plátano y, y raíz, que en tequila y cabeza. Ajá. Ya en pachuya y tlaxcales, se tlamastolo en nixtamale. Voy y tixle chihuahua cabeza que plátano. Bueno, entonces, ya que Santa Juanita chiquito, cuando te hace cuhuitzqueatl. Ah, ni caxcuetziaya atl. Ah. Axonca ya atl, donde quiera axonca ya atl. Ah. Entonces, ya que Santa Juanita chiquito, michmocaque nipa, ne cortes. Corte tlen Chicomexóchitl. Pero ne kitlasmatiaya, axkan kinekitem. Axkinekiaya techmocase porque techtlapilihque Cruz Blanca. Ah. Que techtlamacase, techmocase café, comida, para que ne quede mamocawa no payo. Ah. Pero quito que de de compadre a usted, bueno, no compadre Mejía y tocarle ahí a Macario. Ah. Entonces, quito que para xcana xcanti café no ni se huaxcanti tlacuase. Tualas que ella, tu para xcana, tualas que ella porque no pa semillitas que ne quema mocabo Cruz Blanca. Entonces zampañasque como xcana mero mo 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 tlalea ya cual en pa toctle. Pero que na es que en primero tikuito Santa Juanita, zampañasque ni quito ne Cruz Blanca. Cruz Blanca. Ajá, güey, de cerro, Tlaixtacuatitla. Ajá, Ya nopa ticamawito huan techmakake. Huan tampa cerro Iztacuatitla titlajcoto. Nitlehcoc nopa. Hasta Huascapa. Hasta tlen hasta Tzonco. Nopa tiona techompohuili nopa quistohua tlen ni cerro quema ontlahco moneki moneki timomalhuis 14 días o 7 días timomalhuis pan titlahcos. Xcana tomalhuitoque. San 3 días. Titlahcoque 3 días xcana ticonite cabe huan. Se titlaxcali techmacaque. Ah. Tonili san pa se. Entonces pa acá sacrificio inyasque. Tonili xcan titlacuahtejque tiahqueya. Ah. Axcan titlacuahque technamijque ne como tlavisaros toque cerro. Ajá. Entonces quinmatiltque tiahque. Ti timitotitos ni xochicali. Huan tiahqueya ne tlahuacapa yahque se huehuetlacatl nepa techmacac nopa semilla. Entonces tiahsico ne axniquilamiqui tlan cacahuatenco can ompa quichiquiua tlan guayabo nepa yecaco. Entonces ayec niquilamiqui pero como quiera taxtlali cacahuatenco. Ompa nopa Lorenzo Evencio yahque techuicac. Entonces nopa yo tcuito huan quihtoua nopa huehuetlacatl nama xtlatica amo xnextica para nimechmacas. Para incaxititi imorancho. Huan quema inasiti huetzisatl huan quena nelia. Tiahsico ne cacahuatenco huetzqui atl pero tlen mero huetzqui tlatemic. Sampa nihualajqui nicani nochi huetztoc atl nochi tlatemi hasta Cuatitla. Entonces niahsico nicani nihualica nech nama notitlatlacualquis para tiseuises ne semilla. Yolpahqui mopagrino para nihualicac. Entonces mocahuaco yecanama quihtotejqui no abuelita, porque no abuelita quicuito San Jerónimo cuando tlami tlahuajqui xtlen oncayaya yahqui San Jerónimo, yahqui la cueva, yahqui ne este Laguna, yahqui ne Santa Juanita. Cuando se samano quichihque para sanejnenque, yeca tlami quixilichinque. Porque para titlacuas, axonca yaya cinco, axaca quipeyaya, santo mocohuiaya chiconjo, alica se litro cintli para titlacuas se tonate, se samano, coyaya cualotoc, titlaliaya cuaxiloteste. Entonces nipayo que chique que para este ma tichihuacas nopa costumbre. No, chipesqueya quichihuas, tequehuasqueme mocalaquique. Ah, pampa quitaqueya para quitaque para que na melahuac. Que na melahuac. Entonces nopa yo ticuique fuerza. San tlen tonati como octose, yoxcana metzi tlen titoca, san tlen hueli metzi titoqueya nopa cintli. Oh, esta noche quitoqueya, elito miac cintli. Hasta nopa yo la fecha quihtoua no abuelito, no abuelita. Axquema xifallaroca ne imo costumbre. Imo costumbre. Entonces, nada más xinchihuas porque xinpia tomi. No, imo antes, tlaxonca tomi xtlalica se comida, xitlapaloca ne chicomexochitl, xquilica mamosehui, porque campa inquicuito otomitl. Huan yahqui postectli, ome vuelta niquito postectli, ya náhuatl. Huan nichili ne abuelito Cruz Blanca quihtoua, tú tienes este semillita, lo que habla otomí. Yo fui a traer de mexicano, no entendía este otomí, hablaba náhuatl, habla náhuatl y español. Entonces se acostumbró, se quedó aquí, pero con este muchos años, porque no entendía este otomí. Ahora ya está contento conmigo. Entonces lo respetas mucho este, la semillita, que no se vaya donde fuimos a traer. Porque ya que noche el rancho, Campo Quiquito, hasta Laguna, La Cueva, Santa Juanita, Postectli, quince noche. Yo cuenta como 6 fiestas que chique noche 15 para vamos entonces cachueli tlahuelcahua. Entonces Yo uatl oncayaya, yon chile, tlen oncayaya. Titlacuayaya san tempoyec. Que nopa eliaya. Pero titlacuayaya. Nochi gasto, chiste para tiquixtihque ni chicome xochitl. Chicome xochitl. Entonces chiltequi no abuelita, pobrecita no abuelita, que mamá no mitzcahuilteua ni tequitl mamá. Amo xtequiti fiero. Amo xchiua se tlamantli tlen xkuali. Xinjalui moxicome xochitl. Tpixtos. Cuanto te mayanas, titlacuas, tixuis, porque ta tpixtoc. Bueno, que. Kanexka namati se ichpocatl o se tenantzi mochiuas como él igual se tlacatl cuando se negalteno huan nica titlatlacualtia mati respetaroca ne semillita para xcana techcahtehuas mamá papá. Tlaxcamati mi madrina cuali consejo tihualica cuali camanali melau ni chicome xochitl malhuili ipati ipati ni chicome xochitl porque tla axchicome xochitl axonca el esquí. Mejor se hace el refresco tlalis se tlahtlayan con tlalis para ma tlacua no chicome xochitl se café que ma onca se chocolate tlalis porque llega que para cuando tlacualtis titlalis noche melón, sandía, mango, dulces, paleta, chicle ken que pampayaya no pa que amate para museos para museos mochantlalis ni coneme como no pa Tlaxcamati mía amigos nimechontlajpaloa namanihnalo cuali xistoca se tlahtoli iguala yejyectzi camanali tlen ichkome xochitl kampa kikuitoque kampa mechtlajpaltoque nama nika nimechontlajpaloa hualajki nikani kani Dios ikoneua nika isto itequi kani madrina nika ya tequiti no kichiua se tequitl teserauentia teochpana tlacotona antigua tlamatihque el náhuatl mia tlatlepantilistli nitlalia ika noyolo melauak ken chicome xochitl ipati. Les saludo amigos, perdón, disculpen si me estoy trabando. Les saludo desde aquí de Zasaltitla, Chicontepec, Veracruz. Esto fue una historia más de la madrina de Zasaltitla, conocido como Micaela. Yo la conozco como Florinda. Y esa es una historia de Chicome. María Micaela Cruz, me dice la madrina. Es una historia más del Chicome Xochitl. Espero que les guste y compartan esta transmisión. Muchísimas gracias. Bonito día.